ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nissinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nissinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nissinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yampanāṇaṃ nissinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthino gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetha, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhattu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhattu.